Пурчи кармӑр. Карма. Нумай катас. Ял Пур, пур. Пурте пур-и? Кармӑр. Кам ҫук калне тӑратӑр. Направо. Направо. Колоннӑсемпе подряд. Аккуратно. Ну, светофор халь. Ага. Тӳрех капӑр. Глухов Николай Иванович глава администрации темская Территори ҫук пирки Кавказра. А какой вӗсем ҫӗрсем вӗсем пулнӑ, вӗсем чи ҫурҫӗр территорисем пулнӑ. Кунта дикий поле пулнӑ иккен. Патӑрьеле пӗр ҫӗрӗн пек мар. Патӑрьелсем куҫса килнӗ кунта Богатырево, Цивильский районтан. Патӑрьелсем. Ана Патӑрьел тесе каланӑ. Чура паттӑр унта пытарнӑ ҫампа. Вӑл халь пачӗ калать. Ҫампа та Патӑрьелӗнче Чура паттӑр кӑлармалла кӑҫал пулсан. Ун ячӗпе панӑ Патӑрьел. Так, масар ҫинче скелетсем брат. Женя, масар ҫинче халь. А, чӗре рада чакнам. Патша арӑмӗ катек, питӗ хитре пулнӑ тет, пирӗн ялӑм пыл шерпет, ячӗ ҫавӑнпа катек. А Ира айдын дұрыс кундай? Ира ҫамда пирӗн ялта. Кӳршӗ, хӗрачи. А кунта пӑлавӑн икӗ Кому нахрен нужен этот чеснок? Мӗнле лайӑх пулмалла, ман чӗре кӑна ыратать тет. Мӗншӗн чӑвашла кӗлӗ вуламаҫҫӗ-ши? Эпир паянтан хаҫатра пичетлесе кӑларнӑччӗ. Каҫхи чансас. Ку ехе, наверное. Тирпейлӗ кунта сӑрланӑ веҫ. Йывӑҫсем ҫук ҫӗрте пур ҫӗрте те тирпейлӗ пуль ӗнтӗ. Йывӑҫӗ вообще лартмалла мар ӑна. Ну, лартма не смеем, просто кирлисе лартмалла. Ну, ҫавнашкал американский джонсон кирлӗ мар. Да, да, да. Вӗсем хӑпартӑк. Лартман-ха вӗсене вӗҫсе килсе ӳкеҫҫӗ. Да. Унӑн ӳсӗр вара унӑн ывӑлӗ пулатӑр. Кӗнеке кӑлартӑр эсир нумаях пулмасть ҫавӑ Ҫавӑ эпӗ ҫавӑ. Вӑл сене ҫитмӗлре чухне туса хӑварнӑ. Ҫитмӗлте пулнӑ умне ачу. Ҫав ҫав еннелле. Ҫитмӗлре туса хӑварнӑ вӑл Вот мӗнле Курсите, сирӗн тебя не получается. Эп кунта кӑштах Америка кӑштах. Женя каласа пар кӑшт тухансем пирки. Ну вот, Тиман, мӗн сакӑрвун сакӑр пинте сакӑрсӑр сакӑрвун саккӑрмӗш ҫулта ҫуралнӑ. Елчӗк районӗнче. Унтан Хусанта вӗреннӗ учительсен семинарийӗнче. Ҫав Хусанта чухне ҫырма пуҫланӑ, пине пилӗкмӗш ҫултах сӑвӑсем ҫырма пуҫланӑ. Сӑвӑсем эпир мӗне Сеспелте пӗр мӗне чӑваш поэзине Сила ботаника кӗртни текен те пӗрте Турхан Сеспелте чылай маларах революцинех пинте пилӗкмӗш ҫултах ҫав сила ботаникӑна чӑваш поэзине кӗртнӗ. Анчах та вӑл ҫав революциччен ҫав вунпӗрмӗш мар, вунвиҫҫӗмӗш вунвиҫҫӗмӗш вунҫиччӗмӗш ҫулсенче пуп пулса ӗҫленӗ кӑштах. Ҫав ҫав ун биографине пӑхса вара классик классик шутне кӗреймен вӑл ҫав вӑхӑтра советсем вӑхӑтӗнче вара ӑна кӑштах и мӗн тума пуҫланӑ, тӗрмене хупса хунӑ, мӗн тунӑ, кайран вара ҫав мӗнтен пӗтӗмпе поэзинчен ӗҫне пӑрӑнса пӗтӗм ҫырман ҫырса пӗтермен япаласене, ҫырса пӗтернӗ япаласене пӗтӗмпе ҫунтарса ярса вара вӑл учитель пулса ӗҫленӗ ӗмӗрӗпе юлашкине пенси тухиччен, пенси ҫитмӗл ҫулччен, ҫитмӗл тултариччен учитель пулса ӗҫленӗ, нимӗҫсене вӗрентнӗ. Тӗрӗс каласан, ҫичӗ чӗлхе пӗлетчӗ. Француз, англи, акӑлчан, мӗн, нимӗҫ, вырӑс, чӑваш, тутар, поля, Польша. А малтанхи турасем пирки каласа пар. Малтанхи Мне, ку, мне Анне ӗнтӗ ман анне мӗн Патӑрьел асанне кукамай пулнӑ Патӑрьел. Патӑрьелӗнче паллашнӑ, Патӑрьелӗнче атте мӗнле Хусанта ӗҫленӗ чухне тухнӑ мар, Патӑрьелӗнче педтехникумра ӗҫленӗ чухне пӗрле тесем ҫаки пӗрле пилӗк ача ҫурасса ӳстерсе хырҫине ҫулне кӑларчӗҫ. Мӗнсем поэзи мӗнсем поэзи мӗн анинче Турхансем пулнӑ виҫҫӗн. Виҫӗ пӗртӑван. Чи асли Турхан Яковӗ. Турхан Яковӗ вӑл мӗн, сӑмах май каласан, Константин Васильевич Ивановӑн пӗрремӗш учителӗ пулнӑ, Слакпуҫӗнче вӗрентнӗ вӑл. Мӗне Константин Иванова вулама вӗрентекенни пулнӑ ҫав. Хӑш-пӗрисем калаҫ, Москве пата пулсын теҫ, ну, вӑл япала кирлӗ мар халӗ. Унта вара мӗн, тепри пулнӑ Хӗветӗр. Ку виҫҫӗмӗш ҫав Турхан. Унта вара ҫав Турхансен тата тӑваттӑмӗш пур вӑл мӗн, ҫак пӗртӑван Турхансен аппӑшӗ, хӑшӗсен аппӑшӗ пулать, хӑшӗсен йӑмӑкӗ пулать ӗнтӗ, аттен ман аппӑшӗ пулать ӗнтӗ ҫав Турхан Хӗветӗрӗпе Яковӗ хушшин хыҫҫӑнхи хӗрача пулнӑ, Мария, Мария Васильевна. Ҫав вӑл пулать, мӗн ҫав Мария Васильевна пулать вӑл чӑвашсен паллӑ критикӗ, поэчӗ Григорий Кели ҫавӑн амӑшӗ пулать. Кӗллен, да? Ну, ман тӑвӗри пулать, брат пулать, Юса Кели, Григорий Кели. Вот тургансем ҫав, ну, тургансем кунта тӗрӗссипе ҫав пӗртӑван тургансен вилтӗприсем ҫуккӑ. Ыттисен мӗне Яков, Яковне как будто мӗне таҫта мӗне Ладогӑна мӗнпе баржӑпа путарса вӗлернӗ тесе калаҫ, мӗнте в вилтӗпри чук илсе кайнӑ та ҫухалнӑ. Ӑна вара мӗне этот Хӗветӗрӗ Хӗветӗрне Светлана мӗн тесе вӑрман ҫапса вӗлерчӗ мӗн тесе в общем косплать ну илсе кайнӑ там мӗн тӗрмере вӑрман ҫапса вӗлернӗ тесе килет хут. Ҫавӑнпа тоже ҫав вилтӗприсем ҫуккӑ. Кузьма Турхан Кузьма Турхан вӑл, Кузьма Турхан вӑл пулнӑ тет мӗнен Яков Васильевич ӗҫленӗ мӗнре ҫав мӗнре мӗнле мӗнле Тӑвай районӗнче Чутей чиркӗвӗнче ҫавӑнта ҫав Турхан мӗне вӑл мӗне крестный крестный мӗне пулнӑ тет ашшӗ тӗне кӗртнӗ хӑй хулямпа ҫыртарнӑ хулямасем пулман чӑвашсен чухне ҫав Турхансем ҫав мӗне Тӑвай районӗнчи Турхансем ҫав мӗне Яков Васильевич тӗне кӗртнисӗр пулса кайнӑ. Ҫавна Турхансем пулса кайнӑ. Каҫхи кӗлӗ ҫыраканни кӑшӑччӗ халӗ? Каҫхи мӗне хӗвел мӗн Яку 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 Каҫхи кил унта тӗлӗнмелле вӑл ҫырать. Пулса ӗҫленӗ вӑл. Пулса та вӑл унта ҫырать мӗншӗн мӗншӗн кӗлӗре чӑвашла мар-ши тесе. Вӑл националист. Ну, ну ун пек ун пекки мӗн чиркӳ вырӑнпе мӗне революциччен ҫав вунҫиччӗмӗш вунсаккӑрмӗш ҫулсенче ҫав Канаш мӗн Хыпар хаҫатра атте нумай ҫырнӑ ҫав мӗнле епископ кирлӗ пире декенни питӗ пысӑк. Автокефали тӑвасшӑн пулман кайсан? Вот, вот, вот автокефали. Автокефали. Чӑваш православи чиркӳ тӑвасшӑн пулнӑ. Уйрӑм. Уйрӑм чӑваш православи чиркӳ. Советсен уйрӑм тӑвасшӑн пулнӑ. Ҫав питӗ кирлӗ Ҫав Яков Васильевичӑн мӗнӗсене ҫав религи религи ячӗпе ҫырнӑ сӑввисене ман тете тете унта мӗнсем ман вӑтӑр ҫулхи аслӑ тете пур Патӑрьелӗнче пурӑнать, кунтах Патӑрьелӗнче пурӑнать. Ҫав ҫавсем пӗчӗкшне ачасемпе хӗрсем, ачасем пулнӑ пулнӑ вӑтаммалла вӗреннӗ чухне мне купаласа хунӑ пулнӑ кивӗ кивӗ вӗллесем, ҫав Яков Васильевичӑн кивӗ виллисем пулнӑ. Хӑйне илсе кайсан пӳртне пӑсса мӗне пасталасса пӳртӗнче вите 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 ҫурт тунӑ сысна вити тунӑ пӳрчӗ ҫантаччӗ. Кунта халь япаласене илсе килнӗ те атте, ҫав вӗллисене илсе килнӗ. Ҫав вӗллесене купасӑрнӑччӗ кивӗ вӗллесем. Ҫавӑнта пытанать те пӗри, илсе анать ку. И пӗр вӗлли сӗмӗрлет. Ҫав икӗ стена хушшинчен тухаҫ пилӗк мӗн, пилӗк пысӑк тӑрать. Мӗнпе ҫав религиозный тема патӗмскине пысӑк трактат. Трактат. И виҫӗ мӗн, виҫӗ сӑвӑсем. Сӑвӑсем ҫав Нарспи формула япала та пурччӗ те, темскер нумай япаласем пур. Халь ҫав кунӗсем юлнӑ халь мӗне халь. И вара ҫавна мӗне религиозныйсене атте хӑранӑ пуль те ӗнтӗ. Ӑна сразу парсан ҫав двоюродный сестра, в общем, мӗне, ҫав хӑйне аппӑшӗн хӗрӗсене. Вӗсем мучарсем, вӗсем вара таҫта каларӗҫ те вилсе виличчен кӑлар япа халь вилнӗ те унта. Мӗн тӑватчӗ вӗсен вулӑм витнӗ пӳрт пурччӗ. Тӑмаста ҫав Мучарта, Елчӗк районӗнче. Ҫавӑнта ҫав улӑм ӑшне чиксе хунӑччӗ те кайран пӗтнӗ тесе таки пӗтрӗ. И а мӗнесене сӑввисене панӑ пулнӑ мӗне сектантсем, кайран сектанта тухнӑ ҫав мӗнсем Грибов Пӗлетне Грибова? Ухасем, что ли, Грибовсем? Полковник КГБ. Алексей. Да, Алексей. Ҫавӑн амӑшӗпе пӗртӑванин, пӗртӑванинсем, хӗрӗсем. Елчӗксем. аха. Тавтапуҫ турхансене. Тӗлӗнмелле вӗсем. Революцисенченех хӑҫан малтан вӗсем чӑвашла ҫырма пуҫланӑ? Турхан Энтри мӗн революцисенех, революцисен чылай малтан пӗтӗм революци юррисене ҫав шутра интернационал тӳрех французларан куҫарнӑ. Чӑвашла. Чӑвашла. Вӑл Марсельеза мӗнепе кӗввипе питӗ нумай сӑвӑсем сӑвӑсем ҫырнӑ, юрӑсем ҫырнӑ. Хӑй питӗ лайӑх юрлатчӗ вӑл. Темиҫе тӗрлӗ музыка инструмент калать. Уна вара мӗн чӑваш историне чи малтан ҫав чӑваш истори пирки чи малтан ҫав чӑвашла мӗн ҫырнӑ очерк ҫав мӗнен. Ҫапла. Ҫавӑнпа кунта кӗрсе тухас терӗмӗр. Малашне те кӗрсе тухатпӑр пулас. Питӗ. Ҫырма чӑваш ялӗ ҫанта. Алло. Алло. Эпир яла кӗтӗмӗр, направо, сылтӑмалла. Ага, эскиста. А, туда возьмешь, да. Сейчас. Пугать лучше. Ага, вӑл. Ку чӑваш ялӗ, да? Да, дальше, дальше. Вот здесь вот налево. Вот кӗҫӗн хулаш теҫҫӗ, аслӑ хулаш, а ку пӗчӗкки участокӗ пысӑк хулаш текен леш ҫырмаран ҫаврӑнса кайса. Мӗнле пысӑк хула пулнӑ, е? Ага.